Պարոն դեսպան, չնայած մենք այս գեղեցիկ առիթով ենք այստեղ հավաքված, որը խորհրդանշում է հայ-ֆրանսիական բարեկամությունը եւ մենք որակի բացում բայց մեզ նաև մեծապես հետաքրքրում են մեր երկրի սահմանների անվտանգությունը, որով հետաքրքրված եք նաև դուք։ Սյունիքը սահմանամերձ բնակավայրեր ունի։ Դրանից մեկը ներքին հանդ է ֆրոնտալիե։ Դուք այնտեղ եղել եք եւ ասել եք, որ այնտեղ գերեզմաններից մեկը օկուպացված է եւ il y a des cimetières qui sont occupés et que les gens ne peuvent pas aller visiter leurs cimetières sur le territoire occupé. J'ai tout simplement constaté ce qui se passe. C'est qu'il y a une partie du territoire communal qui est occupée par l'Azerbaïdjan qui a établi des positions militaires. Et que cette situation constitue pour les habitants une très grande difficulté. Il y a un sentiment d'insécurité. Il y a la réalité d'une menace. Les tirs peuvent reprendre à tout moment. Il y a des difficultés dans la vie quotidienne, des difficultés d'ordre économique, pouvoir accéder à des parcelles agricoles. Il y a eu de graves difficultés pour l'approvisionnement en eau. Et puis il y a de véritables drames humains. Et je pense en particulier aux familles qui ne peuvent plus accéder aux tombes de leurs morts parce que le cimetière est coupé du village par les forces azerbaïdjanaises. Donc vous avez bien constaté que des quatre côtés, notre ennemi nous regarde et nous surveille de haut. Non, des trois côtés à Nerkinen, parce qu'on peut quand même y accéder. Իդեպ պարոն դեսպան, դուք ասացիք, որ մարզի մի հատվածը օկուպացված է, գրաված է թշնամու կողմից, խոսքը նաև Գորիս-Կապա մայրուղուն է վերաբերում, որը 30 տարի սնուցել է եւ ապահովել է Գորիսի եւ Գափանի միջև կապը։ Եվ հիմա այնտեղ մերը չէ։ qui sont occupés par l'ennemi, il y a aussi la route Goris-Kapan qui pendant 30 ans a été sur la partie arménienne et aujourd'hui ne peut pas. Là, je n'ai parlé que de la situation à Nerkinhand. Pour ce qui est l'ensemble de la frontière, pour ce qui concerne l'ensemble de la frontière, la position française est claire. Nous soutenons les efforts de délimitation qui ont été engagés par les deux pays. Et cette délimitation doit être faite sur la base de la déclaration d'Alma-Ata. Et c'est d'ailleurs ce sur quoi les deux parties se sont mises d'accord à la fin du mois d'août. Maintenant, nous attendons les progrès de cette délimitation. Je viens de vous répondre. Je viens de vous répondre, monsieur. Je viens de vous répondre. Non, là, excusez-moi. Nous sommes à Goris et je ne parlerai rien d'autre que de Goris. Votre sentiment de Goris. Mon sentiment sur Goris, c'est d'abord que c'est une ville. Si vous parlez tous en même temps, j'arrêterai tout de suite. Voilà. Donc, mon sentiment sur Goris, c'est que c'est une ville d'abord qui est très proche de la France. Parce qu'il y a depuis 30 ans un jumelage avec Vienne. Et ce qui se passe aujourd'hui ce qui s'est passé jusqu'à aujourd'hui avec Vienne se reproduit avec tout un ensemble de villes d'Auvergne-Rhône-Alpes. Donc la relation entre Goris et Vienne, pour nous, c'est un modèle. Et puis bien sûr, avec Goris, il y a une autre particularité, c'est qu'il y a de nombreux francophones. C'est probablement la ville d'Arménie où il y a le plus de francophones, en proportion.
տոկոսային հարաբերությամբ ամենաշատ ֆրանսախոսները En proportion. տոկոսային հարաբերություն։ Իսկ ինչ նմանություն կա Գորիսի եւ Վիենի։ Մենք Վիենում չենք եղել։ Et quelle ressemblance il y a entre Vienne et Goris? Ça, c'est une question à poser au maire de Vienne, qui connaît bien les deux villes. Monsieur le maire. Oui, il est le maire, vous pouvez lui demander. Une histoire Պատմություն, նմանություն կա։ ancienne, très ancienne, Երկու քաղաքներն էլ հին պատմություն ունեն։ un patrimoine très important, Կարևոր պատմամշակութային ժառանգություն, une volonté des autorités locales de mettre en valeur ce patrimoine, ցանկություն քաղաքային իշխանությունների կողմից այդ պատմամշակութային ժառանգությունը պահպանել, une volonté de travailler ensemble ցանկություն միասին աշխատելու et une volonté de tous vivre en paix. եւ խաղաղությամբ ապրելու։ Comment vous jugez la coopération entre les deux villes? C'est difficile pour le maire de dire est-ce que sa coopération est bonne ou pas. Donc je vais vous dire ce que me disent les autres. Դժվար է մի քաղաքապետի համար ասել իր աշխատանքը լավ է թե ոչ, դրա համար ես կփորձեմ ասել թե ինչ են մտածում մյուսները։ Ce que j'entends des différentes autorités, c'est que c'est une coopération, un jumelage exemplaire Տարբեր իշխանությունների կողմից լսում եմ տարբեր դերակատարությունների կողմից, որ այս համագործակցությունը օրինակելի համագործակցություն։ C'est la raison pour laquelle je suis là, non seulement en tant que maire de Vienne, mais vice-président de la région Auvergne-Rhône-Alpes. Եվ դա է պատճառը, որ ես այստեղ եմ ոչ միայն Վիեն քաղաքի քաղաքապետ, այլ նաև Auvergne-Rhône-Alpes ռեգիոնի փոխնախագահ։ Vous savez qu'après la venue du président Laurent Wauquiez, président de la région Auvergne-Rhône-Alpes, qui est venu en mars 2023 jumeler l'Auvergne-Rhône-Alpes avec la région du Sunic, Գիտեք, որ անցած տարվա մարտ ամսին Լորան Վոքեն Auvergne-Rhône-Alpes ռեգիոնի նախագահը եկել էր այստեղ եւ այստեղ կնքեց Auvergne-Rhône-Alpes եւ Սյունիքի համագործակցությունը։ il y avait cette promesse que nous jumelions aussi toutes les villes du Sunic avec des villes de la région Auvergne-Rhône-Alpes. Այդ համագործակցությունը կնքելու շրջանակներում նաև առաջացավ նպատակ, որպեսզի Սյունիքի բոլոր համայնքները քույր քաղաք ունենան Auvergne-Rhône-Alpes-ում։ Vienne est déjà jumelée, Վիենը արդեն քույր քաղաք ունի, Capane est déjà jumelée à Saint-Étienne. Կապանը արդեն քույր է Սանտետյանի հետ։ Nous avons donc 5 villes d'Auvergne-Rhône-Alpes qui sont venues pour rencontrer les villes amies du Sunic. Այսպիսով մենք 5 նոր Auvergne-Rhône-Alpes քաղաքներ կան, որ մեր հետ պատվիրակությունով եկել են Սյունիք։ La ville de Bron avec Merly. Բրոն ֆրանսիական քաղաքը եկել է քույր քաղաք դառնալ Մեղրիի հետ։ La ville de Saint-Chamond avec Cadjaran. Սանշամոն քաղաքը քույր քաղաք է դառնալու Քաջարանի հետ։ La ville de Montélimar avec Sissiane. Մոնտելիմարը Սիսիանի հետ է քույր քաղաք դառնալու։ La ville de Mornan avec Terre. Մորնան քաղաքը տեղի հետ է։ Et j'oublie la 5e. Մոնտելիմարը Սիսիանի։ Sissiane, oui. Et j'en oublie une. Մորնան avec Տեր։ Avec Terre. Ոնց հասկացանք Գորիսն ու Վիենը իրար շատ նմանություններ ունեն, ինձ հետաքրքիր է քաղաքապետերի ճակատագրերը իրար նման են թե չէ, օրինակ Գորիսի քաղաքապետի դեմ դատական ակտ կա 1 տարի 8 ամիս կալանավորելու որոշում է կայացվել, ինձ հետաքրքիր է այդ առումով նմանություններ ունեն թե չէ։ Est-ce qu'il y a aussi des ressemblances entre les deux maires, parce que vous savez que notre maire a des soucis avec la justice. Est-ce que vous-même de l'autre côté vous avez des soucis avec la justice? Alors, je ne commente pas la vie municipale dans une autre ville que la mienne. Moi, je n'ai pas de problème avec la justice. Et ce que je sais, c'est qu'avec le maire Arouchanian, quand nous parlons ensemble, c'est parler de projet de coopération. Vous savez, j'étais ce matin pour inaugurer à l'école maternelle numéro 5 une salle numérique pour apprendre le français. Այսօր առավոտյան գնացել էինք համար 5 մանկապարտեզ, որտեղ նշեցինք մանկապարտեզի ինտերակտիվ ֆրանկոֆոն սենյակի բացումը։ Nous avons vu ces enfants chanter les jours de la semaine de maternelle. Տեսանք մանկապարտեզի երեխաներին, որոնք երգում էին ֆրանսերենով շաբաթվա օրերի մասին։ Chanter les saisons, chanter les couleurs en français. Եղանակների մասին, գույների մասին ֆրանսերենով։ Ça peut paraître pas grand-chose. Դա կարա փոքր բան թվա։ Mais c'est énorme. C'est énorme pour la francophonie, c'est énorme pour les liens d'amitié entre la France et l'Arménie. Avec les von Sakuns, nous sommes venus avec 3 enseignantes de Vienne, 3 directrices d'école de Vienne, qui avaient elles-mêmes reçu
des enseignantes de français de la ville de Goris. Որոնք մի քանի ամիս առաջ իրենք ընդունել էին իրենց դպրոցներում Գորիսի ժամանած ուսուցիչներին, ուսուցչուհիներին։ Շուտով Վիենում կլինի հայաստանյան օրեր։ Այդ մշակութային հարաբերությունների մասին խոսի եւ Հայաստանից պատվիրակությունը գնալու։ Bientôt il y aura le mois de l'Arménie à Vienne et nous savons qu'il y a une délégation qui viendra de Goris. Bien sûr, il va être célébré. Nous allons repartir samedi pour la France avec Carmen Apoun du centre francophone, avec les 3 meilleurs élèves du centre francophone en français qui seront reçus pendant 10 jours en France pour perfectionner encore leur français. Mais tout ceci participe d'une volonté au-delà de la francophonie. C'est de renforcer. Մենք նաև ասեմ, որ մենք հետ գնալուց շաբաթ օրը մեր հետ նաև գալու են Կարմեն Ապունցով, ֆրանկոֆոնիայի կենտրոնի տնօրենն է, եւ Գորիսի լավագույն 3 ֆրանկոֆոն աշակերտները, ովքեր մասնակցել են Օլիմպիադային եւ զբաղեցրել 3 ամենալավ տեղերը, իրենք գալու են մեր հետ 10 օր անցկացնելու են Վիենում։ Vous savez, il y a 3 objectifs. 3 նպատակ ունենք։ Renforcer les liens d'amitié entre nos deux pays. Ամրապնդել հարաբերությունները մեր երկու երկրների միջև։ S'inscrire dans ce mémorandum entre nos deux régions pour favoriser le développement économique, l'agriculture, la santé, la formation professionnelle. Ընդգրկվել այն պայմանագրի շրջանակներում, որը կնքվել է Օվերնոնալպի եւ Սյունիքի մեջ, եւ ունի 5 նպատակներ՝ առողջապահություն, գյուղատնտեսություն, ֆրանկոֆոնիա, туриզմ եւ մասնագիտական կրթություն։ Et il y a un 3e objectif, et ça fait le lien avec les sujets que vous avez évoqués avec Monsieur l'ambassadeur, que je veux remercier. Il se passe des choses ici qui doivent être dénoncées ici, c'est ce que fait Monsieur l'ambassadeur, mais qui doivent être dénoncées aussi dans nos pays, en France. Et plus nous aurons des Français qui viendront ici, qui seront sensibilisés à la cause arménienne, à ce qu'il se passe ici. Plus votre combat pour vivre en paix dans vos frontières trouvera de l'écho en France et dans le monde. Quand on vient chez vous, on n'a pas envie que vous restiez seul. Merci. Անհետ կորածների ծնողները դիմել են դեսպանին, կընդունի ինքը ծնողների սպասում են պատասխանին։